bo samoyo bo musuk bahayenge bo bemar manjak wak o bahayenge bo bemar manjak tok bo bahay bemar manjak oborokno nungno kungo khoroksa jodi sikhanke nang chini veterinary officer tongo chini air dini staff rok kabangma amchaino jotto chini ADC village rokono tongo even norong nugui tongna nadi jotto jagane chung tami hine health camp bo khaijagi tong health camp ge ulta se chungu ta singa ang samane artificial o assimilation ni samane musuk dak dani bagai injection be musuk dak khaga ulta se rang siman piu taisa rang siru o beneficiary no o musuk bu agralo o mahero ke chung ande chini edisu chimi se aba ke chung khlai tong ge tabuk tei ke se chungna kha jotuni nogono tak owa tok tak khompung tongoba phaidin no kungo khoroksa bono sirum phurungiri ne no kuni khoroksa member jodi boss rang ka hanke bo beneficiary no kuni jekono khoroksa pana bo wak ni pani beneficiary ngdi tok no pani beneficiary ngdi othoba bo bazar ni pai phana ri di haipano bo tongmung no rina ni kaida rina ni tongmung rina ni po bahike rina abone jodi process sikanke bo ajoi mannai kaham tok ta khongwa ka chainai abone bagai 90 o serung rina ni nango abone bagai che chung obahike ma khai tegeisa chung tashingo chini principal veterinary officer sai thangka chini Ratneshwar babu chung obahai naharno jodono lakai samlayo lakai manan hige wakam tokam amte heron mangse lakai sam bai bai tok damano wak damano pon damano obahai